Untuk kemenangan Mualem dan TA Khalid. Hidup! Untuk kemenangan Haji Khalili dan Teungku Yusri. Hidup! Seulaweuet deungon saleuem meunan cit saban-saban tasampaikan kepada junjungan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan usaha beliau, perjuangan beliau, dan dakwah beliau, sehingga geutanyoe bak uroe nyoe banmandum berada dalam agama nyang mulia nyoe, agama Islam. Phon-phon that nyang tapeumulia, gurée geutanyoe nyang siat teuk insya Allah akan teuka bersama-sama geutanyoe untuk tajemput kemenangan geutanyoe. Gurée geutanyoe Warisatul Anbiya, Abuna Abu Paya Pasi. Seumoga Allah neubri beupanyang umu dan keukuatan, sehingga meunjadi panyöt tanglong geutanyoe banmandum bansaboh Aceh. Peunghormatan geutanyoe banmandum tasampaikan keupada pimpinan geutanyoe, Al-Mukarram, Al-Mudabbirul Muluk, Teungku Haji Muzakir Manaf, Ketua Partai Aceh Pusat, calon Gubernur Aceh. Semoga Allah memberi kemenangan dan kejayaan kepada beliau dan Partai Aceh. Meunan cit penghormatan kamoe, penghormatan geutanyoe banmandum kepada wakil beliau, Wakil Ketua PA KPA Pusat, yang sekaligus sebagai Ketua Pemenangan Partai Aceh, yaitu Abu Razak Teungku Kamaruddin Abu Bakar. Penghormatan geutanyoe cit kepada calon wakil gubernur Aceh, yang insya Allah akan jeuet keu wakil gubernur geutanyoe banmandum, Teungku Insinyur Haji TA Khalid. Semoga Allah memberi kemenangan dan kekompakan selalu kepada geutanyoe banmandum. Yang kamoe hormati Ketua Partai Aceh, Ketua KPA Wilayah Bireuen, abang geutanyoe nyang hana kalah ganteng jih deungon Ketua PA KPA Pusat, abang geutanyoe Teungku Darwis Jeunieb. Penghormatan geutanyoe kepada Haji Khalili SH dan Teungku Yusri S.Sos., M.Si., M.S. sebagai